Bolongni kwmajak dalbidal muithukung thaithukung tei buphang bwlairokno kwthang khe narwknani haya khe ba khatiui narwknani naharmung bai tini Dolai hangkorni bolong tang bedekni luajimung bai tini kaisa naithothok pandani bisingtwi khlaiwi kwmai thang tongo amtwi manwi buphang tei bwlairokno khati narwknani naharmung bai tei amorokno bahai khe hukbar khlaiwi lukurokno sisari tisarinani tei phwrwngnani amo bahai khe hukbar khlaina nang omorokno twi kaisa tini, omorokno twi tini kaisa phwrwngmungni bolongni kwmajak dalbidal muithukung thaithukung tei buphang bwlairokno kwthang khe narwknani hukbar khlaimani bisingtwi khlaiwi chasari tisanani tei khati narwknani naharmung bai tini hasteni bolong tang bedekni montri Animesh Debbarmani luajimung bai tini amtwi kheno Dolai hangkorni bisingo kwlainai Ambasani Eco Park o tini amtwi hai tang bwtangrok najakkha kaisa naithothok pandani bisingtwi khlaiwi. Amtwi kheno tini belaino naithothokni bisingtwi khlaiwi tinini o pandano chati muchungmani bisingtwi khlaiwi tinini o pandano chengsai rikha hasteni bolong tang bedekni montri Animesh Debbarma. Obono karwi tinini o pandao phai manjak phaibaikha amchainino kwcham MLA haya khe ba Ambasa RD block ni BSC chairman Porimol Debbarma akon songno twiwi Dolai Zonal Committee ni chairman Premlal Molsom tei Ambasa Municipal Council ni chairperson Gopal Sotrodhor akon song. Tinini o pandani bisingtwi dal bidal bolong tang bedekni bisingtwi khlaiwi project tei samung bwtang tangwi tongnai bwrwirokno chubamung yapharjak, borokno dal bidal hukbar khlainani bagwi borokno tini bolong tang bedekni montri Animesh Debbarmani yaktwi khlaiwi dal bidal chubachu yapharjakha dal bidal rangmarini. Oboni logi logi tini haino hai kwtal khe renovate khlaiwi Ambasa Eco Park bisingo Lokhat kaithambo tini bolong tang bedekni montri Animesh Debbarmani yaktwi phiyogwi rijakmani mangpli nukjakha. দপ্তরে একটা প্রচেষ্টা হচ্ছে যে হারিয়ে যাওয়া আমাদের ত্রিপুরায় যে সমস্ত বনজ সম্পদ এবং মানুষজন আমরা যা খাই, এইগুলো জঙ্গল আমাদের আর কত দেবে? যে ডেকির শাক, হ্যাঁ, এটা প্রায় কিন্তু লুপ্ত হয়ে যাবে মানুষ খেতে খেতে। তো বনের থেকে না এনে মানুষ যদি এটাকে চাষ করতে পারে, এটার একটা প্রশিক্ষণ করানোর ব্যবস্থা, সংরক্ষণ করার ব্যবস্থা, এটা আমাদের প্রথম পদক্ষেপ। দ্বিতীয় জিনিসটি হলো, পর্যাবরণকে রক্ষা করতে গিয়ে অনেকগুলো গাছের দরকার পড়ে, যেগুলো আমরা নাই খেলাম, কিন্তু এইগুলোকে রাখতে হবে। তো এগুলো সংরক্ষণের জন্য একটা প্রচেষ্টা এখানে হচ্ছে। মানুষকে আমরা আনবো, ট্রেনিং করব এবং এই ধরনের গ্রিন হাউসের মধ্যে কি করে এগুলো চাষ করা যায়, এটারই একটা ফার্নারিয়াম আমরা আজকে উদ্বোধন করছি এবং রাজ্যের অনেক প্রান্তে এটা হবে। এবং যে জিনিসটা আমবাসার মানুষের যে দাবি, যে আগরতলার অক্সিজেন পার্কের মতো একটা পার্ক আমবাসায় করা, আমরা already forest headquarter লেভেলে আলোচনা করেছি এবং ফান্ডটা ডোনার থেকে বা সেন্ট্রাল মিনিস্ট্রির থেকে যখন আসবে, আমবাসাতে এই ধরনের একটা অক্সিজেন পার্ক করার সিদ্ধান্ত সরকারিভাবে আমাদের আছে।